Yie mbuo naaiv lungh nziang daaih aqv. Uix norqc, uix jaiv. Deix norqc camv gorx. Ov, mv baac wuov nor jiez gorn oc. Wuov nor jiez gorn i ndorm haiz nqaai oc. I nor ziouc nyeiz. Yietc kaaix jiex dorn camv hnangv aqv, baeqv oix. Maaih deix jiex dorn camv hnangv, horpc maaih domh jai caux deix norqc, deix gopv. Hitv yie mbuo naaiv duqv guv dimv jiex. Baeqv mbuo naaic huaav se lungh muonz zanc fai hnangv hitv naaiv, hitv naaiv ziangh hoc aqv. Yiem naaiv mba'hnoi maiv gaengh cuotv nyei. Nyanc laaix camv zungv. Naaiv uix cuqv. Maiv buatc nor jiez gorn. California is 4 o'clock in the afternoon. Orv. Orv, hitv loz-an. Baeqv mbuo huaav loz-an orv hitv naaiv. In USA. USA. Hnangv naaiv se lungh muonz. Oc, zanc nyei luoqc an zanc oc, luoqc an zanc beiv dimv oc. Naaiv norm se zingh, biauv zingh. O, maaih norm jai mv buatc mingh. Nor se biauv nqaang naaiv, nyei biauv nqaang. Hitv se mbuo nyei lungh ndorm zanc guv dimv qiex yiem naaiv huaav, Việt Nam naaiv huaav. O, naaiv yie gorngv diqv dien naaiv norm, naaiv dongh naaiv norm biauv naaiv se yie mbuo nyei Iu-Mienh biauv, Iu-Mienh biauv se wuov zanc se hnangv nor deix. Wuov zanc se yietc kaaix se hnangv nor deix zoux, mbuo zong zingh, buo bung yietc kaaix zong zingh deix hnangv. Naaiv se yietc kaaix nongc nie nzengc. Yietc kaaix nongc nie zong nzengc. Ninh maiv zeiz hnangv ih zanc. Dongh naaiv ih zanc dongh hitv mangc zunv dongh naaiv norm naaiv se mbuo nongc nguaaz, mbuo ceix daaih. Nitv naaiv norm se nongc nie zong daaih. Nongc nie zong daaih mangc hnangv deix hnangv guonv wuonh dangx haic oc. Ninh maaih naaiv, ninh hoz haic oc. Yietc, i, maaih i naamx. Maaih feix hmz ziepc buon nyungc. O, aa deix, aa deix, zoux gorngv meih zoux duqv fai maiv gaengh oc? Oc, oc, hnangv nor dangh zoux duqv heuc yie oc. Mv deix se nongc yietc kaaix nongc nie zoux daaih. Naaiv a'cangv yie naaic kaaix mv dauh aa deix nitv ziex mbuo biauv naaiv, mbuo ih hnoi mbuox cing-mingh, mbuox cing-mingh nor, ninh mbuo heuc yie mingh tengx ninh mbuo mbuox dangh nor. Se yie naaic kaaix ninh, dangh yie aengx maiv duqv kungx, zuqc mingh naaic kaaix ninh. Gorngv zoux maiv gaengh duqv ninh mingh nyiec wuom nor, nyiec nzunc wuom cingx daaih duqv nor. Wuov bieqc biauv hmuangx guaax. Mv buov se ziou mv buov yie mbuo zuangx daaih. Hmuangx njang gaeqv nyanc duqv. Norm se nzox, haaix lungh norm zanc haiz juangv nyei orqc. Hitv ndau a'baeqv mbuo huaav se bei dimv zong hnangv. A'baeqv mbuo huaav ndau, ih heuc haaix nyungc hnyangx. A'cangv ninh mbuox yie se bei dimv zong hnangv. Bei dimv lungh aanx zaangc. Naaiv a'baeqv yiem huaav California. Zeiz nyei orqc, zeiz bei dimv nyei naaiv. A'cangv gorngv a'baeqv aengx za'jang, za'jang naaiv. Mv dauh se maaih norm miuh maah, mv dauh. Naaiv gengh nor daaih jangx orqc. Mv dauh maaih norm miuh, kuv aav lamh nziex, Aav lamh nziux duaan naaiv loh dauh. Aav lamh deix nziux duaan. Mv deix se yie mbuo nyei ndoih lorqc. Ndoih yangh yangh nyei, maiv duqv nzueic gorqv. Dorh ziux deix ndau kaaix, ziux kaaix. Mv deix naaiv, yie mbuo nyei ndoih heuc, mv deix se heuc yangh in ndoih maah. Mangc maiv zien orqc mv deix aqv. Naaiv se, deix se yangh in ndoih oc. Mbuo zuangx daaih, naaiv nor ziangh hoc se zingh dorng zuangx mv deix ndoih lorqc yie mbuo naaiv aqv. Zouv orqc. Yie mingh ndau ga'nyiec ziux diqv dien kaav. Naaiv gorngv diqv dien kaav bun a'baeqv mbuo mv baengx se faanx naaiv. Mv baengx faanx se mbuo haaix zanc lungh duih mbiungc se mbuo caengx maah. Yie mbuo naaiv se heuc zoux faanx oc, dongh naaiv baengx aqv. Lungh duih mbiungc fai lungh ba'laqc hlorngx yuoqv cung, mbuo caengx laangh nor se caengx naaiv. Naaiv maiv hiuv duqv fungc nor ninh maiv yaauc mingh aqv, a'baeqv aac. Nziex a'cangv mingh zoqc go deix bei, mingh zoqc go deix, daaih ninh maiv yaauc bei. Naaiv mv deix duaaix naaiv, ndau naaiv a'baeqv haic doqc mv haih. Naaiv a'baeqv doqc duqv nyei yie mbuo, naaiv mv deix duaaix naaiv yie mbuo ziux jienv naaiv. Mangc mv nangc zien orqc. Naaiv wifi mv nangc yaauc. Naaiv wifi mv nangc yaauc deix. Ziux maiv duqv. Naaiv mv baengx se puoqc ndau gaanv. Yie mbuo naaiv se puoqc ndau gaanv oc, deix puoqc ndau. Puoqc ndau. Mv baengx se yie mbuo yiem ih naanc naaiv se puoqc ndau gaanv, yie mbuo mingh gaeqv wuov deix mbuoqc-ndau faan daaih. Gaeqv dongh a'hnoi yie maaih norm video nor, yie ziux dongh wuov deix wuov zungh ndie wuov, wuov zungh yangh dangh ndie nor wuov yiem ndau. Yie maaih yietc zungh mbuoqc-ndau faan nor wuov, naaic se taux naaic ziangh hoc ninh cuotv faan daaih se mingh gaeqv daaih. Mbuo hnangv nor deix nyatv daaih zoux naaiv puoqc ndau gaanv. Aengx ca'lengc maaih yietc baengx nor. Yie kaaix dongh wuov baengx se naaiv yie mingh zorqv baengx daaih. Naaiv dongh mv baengx se aengx zong gaanv. Naaiv, yie mbuo naaiv heuc zong nor, mbuo duqv se meih mbuo heuc haaix nyungc? Zong dongh mbuo ndor zuangx daaih ninh cuotv zunv normh ndau-ndauv nor wuov, mbuo hlitv ninh nyei zongc sin wuov daaih wuov. Hlitv yietc kuaaiv kuaaiv nyei daaih se mbuo aengx hnangv nor deix zieqv daaih zoux. Mv deix zong naaiv nongc duqv lauh haic oc. Mv deix buoz-ndau gaatv naaiv aac. Ninh maiv nangc zieu, zieu maiv nangc ndongc wuov deix, ndongc wuov deix siepv. Mv deix naaiv. Haaix dauh deix? Mv dauh guv, mv dauh guv se nziec dorn daaih se ninh hnangv nor deix cunv. Naaiv mangc maiv yaauc. Naaiv norm ni, naaiv norm. Naaiv norm se Dienx Tongh. Dienx Tongh naaiv norm. Naaiv norm se lungh muonz zanc mbuo mingh haaix lauh, se mbuo ziux nongc naaiv ziux se duqv naaiv. Yie bungx diex dang daic mingh ni. Nor se mbuo ziux nziang nyei ga'naaiv se heuc zoux Dienx Tongh naaiv nor. Naaiv aengx maaih horpc maaih i dauh mienh muoz-doic nor mangc, gunv yie zungv nqaapv ndaangc aqv orqc. Naaiv wifi maiv nangc yaauc daaih, ziux daaih mbuo mienh muoz mangc maiv nangc zien ndortv haaix. Nor uix nyei loh. Aengx maaih nor, maaih nor 12 dorh zunv duan wuov maiv gaengh uix, dangh daaih uix. Yie nqaapv liuz nor video daaih. Laengz zingh mienh muoz-doic camv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic camv ih hnoi. Gengh zuqc taux mbuo mienh muoz-doic haaix dauh zungv maaih kaqv oc. Zoux gong haaix nyungc zungv hengx wangc. Maaih zoux saeng-eix se yietc hnoi mbac duqv yietc hnoi zoux duqv camv deix, zoux duqv hlo deix. Laengz zingh meih mbuo mangc yie nyei video. Guanh ziux gorn hitv lungh kuv lamh cuotv mba'hnoi lorz yie oix oix ziux, dangh mba'hnoi cuotv yie oix oix ziux daaih bun meih mbuo mangc oc. Yie mbuo naaiv mba'hnoi cuotv se horpc nzueic haic nyei. Guanh dangh da'nyeic norm video yie daaih ziux orqc. Laengz zingh meih mbuo camv. Yie nqaapv ndaangc nor aqv.